انفصال شيخ خبال خلص. شوف، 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 شوف. Khulumbai kha Tauke Busno, tini ang hainai norokni Deepak Entertainment YouTube channel Tauke Busong, tini hainai phaijapikwa norok thani sara desh duniani koktwmano tubui Tauke Busong. Tauke Busong tinini koktwma norok saimanna desh dunia belai kheno tongphla laijak, Biswajuddo, Third World War wngnani thangwi tongo Tauke Busong. Thangwi tongo sara biswono juddo wngnani bagwi. Tini o kokrok sai khwnarinai ei chini Tripura hasteo miya Khumulwngo BJP jonojati rokni hinwi kaisa mass gathering khaitani mangni mangtham borok rokno twi tongthok laiwi musa laimani nukmani road show rogo abono bo sanai Tauke Busong paithago sikang je tabuk juddo nangwi borok thwilai tonglaimani, juddo nangwi sabo sa borok thwiya hinwi borok thwimani lakh lakh borok thwi tongo. Media o abo aswk phunukya bujikha de, lakh lakh koti koti borok thwi tongo. Wanama singsa Israel o bo thwi tongo, America o bo thwi tongo, nini tabuk Iran o bo thwi tongo. Kwbangma thwi tongo Tauke Busong. O kok rokno norokno tini ang pura kustikoron khaino sai khwnarinai, bujugwi norokno subai sugurui sana bagwi chaitongnai. Norok o video ni puilani simi paithak jora tongdi, kisa khalok di, tei share bo khaidi o video no. Tauke Busong, kwbangma borok kwbangma kok sao, tabuk India khai Israel no support khai tongo. Baksa chini Bharat ha kotor tongnai thoroksa bosongni bororok je Iran no tamni bagwi support khaiya, Israel no tamni bagwi support khai tong, abono twibo kok asajak. Tabuk chini Bharat ni bisingo no tabuk rilaina pala wng tongkha, je Bharat o tongnai borok bai borok no politics party ni bising twi kai rilainani pala wngwi tongkha. Abo bo saimanna nango chwng. Miya o Iran ni jahaj kaisa diesel mal gari twi phai tongmani India o. Diesel ships jahaj norok saimanna twi twi Mohasagor Sri Lanka twi India o happaijak. Mohasagor hwnkhe norok saimanna ble Mohasagor yang Orissa twi happaio Sri Lanka twi khe phaiwi. A jaga o America ni huijagwi phaiwi kaisa missile sarogwi riwi pura a jahaj no mal gari jahaj kogwi butari khika. A jaga o no pura ses petrol diesel kuplung twi tai somchai thangkha hor bai a kubai khai. Obo kisa nai nai gari Tauke Busong. Nukha na? Abo bobo hai khe tanglaikha Tauke Busong. A jaga bo borok 80 jona borok tongo hinwi khwnao. Sri Lanka ni borok rok kisisa thangwi 10-12 jona no uddar khaikha hinwi khwnao, banchirikha hinwi khwnao, tei baksa patta kwrwikha, kwma baikha. America kai abono sao, Third World khainani thangwi tongmani Iran song, chwng lama o kasuwi kogwi butharkha. Tei tabuk India ni borok rok khai kaham hamya salainani bagwi, somjota khainani bagwi mal tuwi India bai otiti babe phaimani India o, India ni borok sak nangliya, bono lamsokliya, welcome khailiya. Obo hai koktwma kasai tongkha Tauke Busong. Amsuk kai wanama singsa choli tongo. Tabuk obono twi kwbangma desh, kwbangma country ni borok rok selengjak kha hinwi awaimung rok wngwi tongo. Tei tabuk abono twi chini India ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji mungsa phano saya kho hinwi bo kok silchalaijak. Haikhe tamo wngnai bwskango saimanya tei borok thwilaimani to abo tei thaklailiya. Cherai khunai khairokma jesa chikon chikon. Bupha siniliya, buma siniliya. Baksani buma kwmakha, baksani buta kwmakha, baksani bupha kwmakha, buma kwmakha. Cherai rok baksa ba sinsrajagwi thwi tongbaikha. Abo hai khe Iran bo missile sarogwi tongo. Tei nini America song bo sarogo. Tei Iran o America ni missile sarwkmani bai, Israel ni missile sarwkmani bai air strike hawai jahaj phai phaiwi je television center point o tol khai riri baikha. Abo hai kwbangma video footage rok ongkhorwi tongo Tauke Busong norok nai nai. Haikhe Iran je kotor kwlaitwi haikhe tabuk Israel o tangwi tongmani. A jaga Israel ni borok busuk thwi tongkhana, busuk thwi tongkhana. Building koto koto, nok koto koto, pura Tel Aviv, Jerusalem, pura kogwi butharwi khi tongbaikha. Nok nuk joton tol pol khai khi tongbaikha. Wanao. Stop khai sidi, Iran, chwngno stop khai sidi, ta kokjak sidi hinwi map sannai san horwi tongkha Israel ni bororok. Juddo nangmani belai hamya, belai chaya, jottoni pokhe no hamya. Nini America jesuk phan gwnang phano bini bo khoti wngwi tongo. Kwbangma Israel ni bo khoti wngwi tongo. Sudu Iran ni simi khoti wngwi tongya takhuk tei bukhuk song. Hake aboni bagwino somjota na nango, kok salaina nango, bujilaina nango. Bisi thamchi hwnkhe chaya takhuk tei bukhuk song. Obono belai khai uanama singsa tabuk thwilaima jaga thwilai tongo. Video footage rok nukha khai naisi maliya, Instagram rogo habwi si maliya, YouTube rogo habwi maliya takhuk tei bukhuk song. Facebook page rogo habwi maliya, brum brum obo mang phaisio. Abo bobo hai khe borok thwilai tongkha, bobo hai khe abo kotor kwlaimani hai khe missile sarwk laiwi bombers wng tongkha. Abo hor kai hor mang, hor kai hor mang tei sai malailiya. Koijonano no banchi rinai, koijonano no tam khainai, baksa hospital jaga chakliya takhuk tei bukhuk song. Hairok mesa sa, obo hai obosta wngwi tongkha. Tei America Iran no ta hwnwi saka, kisa video footage nai naigadi, kobor pagla wng thangkha hinwi sao. Kisa video footage nai nai. Big factor in this world. अगर हमने वो नहीं किया होता जो हम अभी कर रहे हैं, तो परमाणु युद्ध होता और ईरान कई देशों को खत्म कर देता, क्योंकि आप जानते हैं कि वो बीमार लोग हैं, वो मानसिक रूप से बीमार हैं, वो गुस्से में हैं, वो पागल हैं, वो बीमार हैं। Right now, you would have had a nuclear war. Khana America samani kok abo Donald Trump ni je speech, obo hai khe sai tongkha. Kobor bangnai ni bwle bini nok ni bini family no buthar paikha, Khamenei ni family no butharkha, bono butharkha, butharkha, bini bahamjwk, bwchamari, bwsla, suk thai rok se thwi paikha. Hai khe tei school choli tongmani girl school, girl school o 165 jona, 165 cherai rok thwikha. Saboni dukho nai ang nai takhuk tei bukhuk song. Obo hai obosta choli tongo tabuk Iran, Israel, America o. Hai khe chwng rang puisa tongthok laio, seat aswk thaini bagwi, politics ni bagwi, chongmari ni bagwi, mwsalaimani tongthok laimani miya Khumulwngo nugo, mass gathering, road show, Tripura ni CM Manik Saha no twi je mwsalaimani chini Tiprajwk rok, burchuk burchuk khai khichlang koli mwsalaimani rok, kisisa footage rogo norok nukha na. Obo hai rok koidin wngnai takhuk tei bukhuk song. Nini dopha komorwi thangnai, nini dopha tosi tongrok glak, nini Khumulwng ADC o borokni borokno jaga rinani bagwi borok bill pass khainai BJP sorkar judi no ADC o happaikai. Made manno BJP sorkar tubhon tukha ba phapan phaikha Khumulwng ADC area o. Tamo mannai? Kisa misa lama sramdi, kisa misa twi ni lama sramdi hinwi rang puisa kisa misa riwano. O hospital la haino tongnai, o school rok la haino tongnai. Tiprasa ni Tiprasa Accord 125th mani rok tei maya. Tiprasa ni jingjal tei phaiya. Ulta borok ni borok phaima saka phai tongo ayang nani borok no si ADC o jaga dinani bagwi andolon ma khailaiano chwng Tiprasa pal miliwi. Abono bujiwi norok bwskango aguk di. Tamsuk norok ba tongthokjak kha o kisisa khutung ni bagwi, o kisisa blanket, kombol, mairang luta ni bagwi ba norok barsai tongthok laikha, mwsa laikha. Bo uanao bwskang ni din belai no hamya phai tongo. Jemon Bible verse rogo kisa ma khorchao saklaimani tongo. Takhuk bai takhuk tei hamjak lai glak. Desh bai tei kaisa desh athuk kwrwi kwlaima hai khe boom blast wng lainai, kok lainai, bwthal lainai, rathal lainai, tanthal lainai, thwi chajar rwngnai. Tophano nuknai mokol bai, tophano jotto borok komor suk glak, je komera rokno nuknai takhuk tei bukhuk song. Tamo wngnai saimiya, bwskango norok jeswk phan tongthokjak di, abo nije nisi hamya. Jerokom tabuk Israel America song Iran ni ukono butharwi mankha hinwi Supreme Leader Khamenei no buthar mankha hinwi tongthoklai mwsalaimani. Tabuk borokni aro bo kothor kwlaima hai khe missile boom barrage khaijagwi tongkha. Hwnkhe o tongthokmani sagon kwlai phaikha na ble. Tei chini ADC rogo tabuk je tongthogwi tongnai BJP jonojati hinwi khainwi tongnai takhuk tei bukhuk song. Norok dophani bagwi mungsa to khaimaliya. Buini dophano mwthangnani bagwi norok tongthoklai mwsalaikha. Tamni bagwi norok kaisa kok saimaya. BJP sorkar tubukha, Khumulwng ADC sorkar o. Norok Tiprasa Accord ni kok saida mannai, Roman script ni kok sawi tubui da manno, Tiprasa ni jingjal, somosya, somadhan de khai ri manno, abo sumung narwkha ang General Secretary Bipen Debbarma, Bikash Debbarma, Reboti Mohan Tripura, Atul Debbarma, tei nini Padmalochon Tripura, Rampodo Jamatia songno sumung narwkha, norok oboni jawab naio. Borok munisorono norok je obo hai khe lama kokoyo tlangwi tongbaimani, sak sakni yakungno tanwi thongrok lainani lama sramwi tongmani, abo belai ang bul nuhurjagwi tongo. Saimaya, busuk je vote mannai maya norok mang mak thambai tongthok laimani, bibranto khailai laimani, abo belai chaya, abo hai rok stop khailai di, bulai toklai stop khai di, kebo o ha o rang puisa khaiwi tlang thang maya, nok koto koto dalan koto koto tangwi tonwi tongthok tongwi maya, jotono Rapsa baino, hukli kaisa baino uri thango. Tabuk jemon Iran, Israel, America urilai tongma hai. Nobar hai khe uri kwlai thang tongbai kha tabuk tei buksong. Obo haino wngnai chini Tripura hani Tiprasa rok kwma bainai. Chilla bilang thangnai, baunkun riphai kai tin nok rok uri tlang thangma hai kai chini Tiprasa rok no uri tlang thang baino. Abono hino nobar kutung. Bo bai khe nobar kutung sipsari tonkha tabuk Iran song Israel no. Aborok bo saimana nango tabuk tei buksong. Ishwar Kaitor tong phano abo hai violence buthar tok thai rogo Kaitor chubaiya. Nwng jeswk phano dormo khaidi, jeswk phano samung kaham khaidi. Samung sitra khaimani Israel ni bo dos tongo, borok butharmani Ishwar rok Kaitor himani rok borok maap khaiya. Tei amswk nung situ norok o video no share khaidi, je manjak share khaidi, share khai joto lukurokno phunukna khaidi, saimanna nungthu baksa borok kwbangma juddo war ni video mang tubudi hin sao ba, aboni bagwi ma tubuo. Tripura ni election khana ADC ni, haiphano election ni kok satani yang war bo choli tongo ba, juddo choli tongo ba, a juddo ni kok bo ma tubuo, tabuk tei buksong. Haikhe chaya tongkhai nakardi, tei chaman tongkhai norok je mansak share khaidi, norok hamjakmung ri tongdi obo haikhaino, tei share khaidi hinwi paithago haino hai sasino norok jotono kaham tongdi, susto tongdi, tinini bagwi haino hai jotono no khulum phikha.